ndashaka yuko tuvuga umukenyezi mu iterambere ngaha mu gihugu cyacu. Rero ikibazo c'abagabo n'abakenyezi nticigeze kiba ingorane mu kahise kacu, kuko mu mico n'imigenzo yacu bari bazi kubitunganya neza. Nihaba umukenyezi batamushira mu ntwaramiheto ngo aje ku rugamba, ntikwari uko bashaka kumukumira, ahubwo utohoje neza usanga kwari ukumukingira. None uri umuntu w'ubuntu wofata umukenyezi afise uruhinja mu mugongo ukamujana ku rugamba? Uri umuntu w'ubuntu? Uko imico n'imigenzo yagiye iratituka mu gihugu cyacu, imiryango ikaza irasambuka, niko ikibazo c'abakenyezi cyagiye kirigaragaza, mbere kiraturaza ishinga kugira turondere kazoza ku mukenyezi. Hariho abakenyezi nabo b'intwari bari mu mwimbu bafise amahinguriro, nkabona yuko muriko muva hasi. Mwebwe nimwe muzofasha mu kugwiza umwimbu kugira ngo igihugu kibone gutera imbere. Wese yiha amanota ku vyo yakoze, uwuzoba ataco arakora ace yikubita agashiga n'abandi, hanyuma mudukwege na twebwe abagabo rero tuje inyuma yanyu, tujane twese kuri urwo rugamba rw'iterambere.